Amasan phat pha eipeh uva, eilungset Pa Pathen thangvahna pen ahi. Tuni phatna kahin seidoh nom chu, thi nunga kingailut sangin damlaija kingailut athupi joi. Kukite ichepi lah uva deimo umpen hi thi nunga kingailut kihomtho hi ahi. Nasopi, nanu napa athi nunga nahomtho a nangailut sangin adamlaijin homtho inlang, chule ngailu jon. Nanu napa, nasopi athi nunga nangailut jeh le nahomtho jeh a vohcha ham, ahilouleh bong ham khatna nakutsa sangin adamlaijin cha khon khat cha hi jongle donsah le chun ama jong kipah intin, chule athi nunga gancha khat nakutsa sanga hiche cha khon khat nadonsah chu nanga dinga mantam jo ahi. Nangailut tah khat athi nunga nangailut sangin adamlaijin ngailu le chun ama jong kipah ding, chule Pathen jeng jong nachunga lunglhai ding ahi. Thi nunga kingailut hi kingailutna dihtah ahipoi. Thi nunga kingailut kihomtho sangin damlaija kingailut kihomtho aphajoi. Nangailut tah khat athi nunga nangailutna kithopi sangin adamlaijin kithopi inlang ngailu jon. Kingailutna hi thi nunga kingailut sanga damlaija kingailut hi thupi jo ahi. Thi nunga mi pachat sanga damlaija mi pachat amantam joi. Thi nunga kivilto sangin damlaija kivilto aphajoi. Nakisihna lou dingin nangma nadampet le mi adampet in thilpha habol din kingaito in. Thil kisei lah a, seilhinglel, seilbol khel um le kingaidam ute, keiman sei chu chan chu tante, kakipah.